malah. I've been here when I was 18 and a very long time. Kemarin saya usia 18 tahun. Ya, saya pernah zoom. Pernah Ikut Zoom di waktu Kolombia. Mbak Mbak Tia. Mbak Tia itu yang street ya. Jadi ya, Street. Iya. terkait masalah regulasi ada nggak di negara Wasrit masalah regulasi di sektor pekerjaan sektor khusus gitu. Misalnya kita mau perjuangkan di Indonesia sektor sawit juga kita pengen ada contoh gimana mereka contoh dalam negara-negara yang udah pernah melakukan sektoral pekerjaan mereka. Do you have any example from other countries where these labor issues on sectoral levels are resolved by the government and then negotiated? Black. Well, maybe I Boleh pertanyaan satu atau do we want to collect the questions first and then we respond? maybe one by one because you also have Satu-satu kira-kira dia apa kira-kira Okay, yang he's already starting. apa kira-kira yang dilakukan yang ingin dilakukan PNP melihat kondisi minyak sawit di Indonesia ini khususnya di Kota Baru Kalsel ini bagaimana No, kita nggak bisa bertanya seperti itu. Wawan tuh sampaikan ke Pak Sofian. Pertanyaannya nggak usah salah kayak gitu. So he wants to know what FNP wants to do kira-kira apa in Kota Baru. I give that question back to you. Ya, dan saya akan kembalikan pertanyaan itu kepada Anda. Oke, maunya kita maunya regulasinya sudah melindungi. Maybe start with the last one and let me present myself. My name is Astrid Kaak and I'm working at Saya akan mulai Mondial dengan yang terakhir. FNP. Nama saya Astrid, saya bekerja untuk Mondial FNP. And I've been working for a long time in Dan Latin sudah sangat America. lama bekerja di Amerika Latin. And I'm still working in Peru with the unions in the fruit and vegetables export. Dengan serikat pekerja yang di sektor buah-buahan yang diekspor. So it's not palm oil, but there are similarities because they also export a lot to the Netherlands, and there is a supply chain issue. Ya, dan itu memang bukan kelapa sawit, tapi kemiripannya jelas terlihat bahwa produk ini untuk produk ekspor. And what your question was, like I can give the example of Peru, because in Peru they have specific legislation for this agro-export sector, because it's a new sector for them, they dig new fruits to export. Ya, saya And they bisa berikan establish contoh dari Peru di mana mereka punya regulasi khusus mengenai produk-produk buah-buahan yang diekspor. and so their legislation for the agro-export is less than the general law, so less holidays, less benefits, etc. So, jadi undang-undang nasionalnya sendiri kondisinya berada di bawah daripada regulasi khusus ini. And since the sector exists, it has grown enormously. So now there are about 1 million people working in it, and mostly big companies. So that's also a little bit comparable with palm oil. Dan semenjak regulasi ini ada, dia telah menciptakan banyak lapangan pekerjaan sebanyak 1 juta. And so they also have only a couple of unions because also in Peru it's complicated to organize because you got Dan di sana juga dismissed. kondisi kebebasan berserikatnya sulit. Mereka hanya memiliki segelintir saja serikat And pekerja. then you got blacklisted, you have all these flexible contracts. So Dan then kemudian dengan keberadaan regulasi nasional yang lebih rendah ini, banyak sekali terjadi fleksibilisasi, banyak sekali kontrak. and also in Peru they're not used to negotiate at sectoral level. So they Dan do di it. Peru juga tidak ada kebiasaan every untuk plant. negosiasi di tingkat sektoral, semua dilakukan di tingkat umum. And the unions wanted also to have a dialogue with the employers' organization of the sector, and they said, well, no, you deal with your own boss. Dan serikat pekerja juga berusaha untuk membangun dialog dan negosiasi di tingkat sektoralnya, tapi itu semua ditolak oleh pihak perusahaan. And also the CBAs are per empresa, I wanted to say per company. And I Jadi speak- PKB-nya juga sama seperti di sini, tingkat perusahaan. now I start speaking Spanish. And so they want a sectoral CBA, but it's not existing at this Jadi moment. mereka berharap bisa memiliki satu PKB sektoral, tapi sampai sekarang itu tidak terwujud.
But what you can do always as a union is to coordinate your own work because that's Tapi yang bisa Anda lakukan sebagai serikat pekerja adalah saling berkoordinasi mengenai pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan. and you can always compare your CBAs and look where's the difference, and then you can say, well, the other one they get more, so why don't we get more? Dan bisa saling membandingkan isi PKB-nya dan menanyakan mengapa yang ini kondisinya lebih rendah daripada yang lain dan apa yang bisa dilakukan untuk mengimbanginya. So now it took a long time, and we were working there for I don't know 6, 7, 8 years. Lumayan lama proses ini berjalan selama 6 sampai 8 tahun. But now we have some companies who have what we call a best practice. They have established a sincere dialogue. They're not just negotiation, but they have every month meetings to discuss all the issues, also about the female, the sexual harassment issues, because you can negotiate, but that's only a text, and you negotiate once or twice, one every 2 years or so. I don't know you. Jadi sekarang sudah ada beberapa perusahaan yang bergabung di sini yang menunjukkan kesungguh-sungguhannya dalam dialog sosial, tidak hanya secara formalitas, tapi mereka umpamanya bertemu setiap bulan membahas isu-isu khusus, umpamanya tentang kondisi kerja perempuan, tentang diskriminasi dan lain sebagainya. Dan itu dituangkan juga dalam secara tertulis. So it's important that next to the CBA negotiation, you have another way of meet each other about issues that pop up. For example, the COVID. Maka itu penting penting untuk teman-teman juga memikirkan selain daripada negosiasi PKB itu juga memiliki forum di mana bisa bertemu dengan perusahaan secara reguler. Umpamanya terkait dengan COVID. For COVID, nobody expected. There's nothing in the CBA about COVID. COVID kan nggak ada yang bisa melihat kedatangannya secara tiba-tiba dan tidak ada disebutkan dalam PKB. But what we saw is in the companies where the unions were stronger and where they had established a relationship, they were able to establish measures quite rapidly and quite good because they know how to discuss these issues and they have Kami less melihat problems. serikat pekerja di mana mereka kuat di perusahaan-perusahaannya saat terjadi COVID, mereka berhasil untuk berdialog dengan perusahaan untuk measures ya, melakukan hal-hal atau tanggapan terhadap kondisi darurat ini secara lebih jitu, tepat guna. But I agree with what your colleague said, what Barbara said, that I really believe in dialogue, and we have a tradition of dialogue in the Netherlands. But dialogue can only, you always have a power imbalance. You never have the same power as the companies. Ya, saya So then you setuju really dengan apa need yang to dilakukan organize. kolega Anda bahwa dialog itu penting dan dialog memang merupakan salah satu tradisi di Belanda. Namun dialog itu tidak selalu mengetengahkan adanya kesetaraan antara pihak-pihak yang sedang berdialog itu. Selalu ada power imbalance. So you always need to be, in case when there is a problem, you have to go action goals. You have to show Maka itu your selalu power. penting memiliki sebuah cara bagaimana untuk selalu mendesak kehadiran kalian melalui satu cara power ya untuk menimbulkan satu kekuatan khusus. And next to that, you also need good proposals, good thinking. You have to know, preferably about the economic situation of your company. When boss says we don't have money, then you can say, okay, you say you don't have money, but we know you have money. But Maka itu juga perlu you have to memiliki be konsep prepared. yang bagus tentang perjuangannya, tapi juga memiliki kemampuan untuk memeriksa. Jika perusahaan mengatakan tidak punya uang, kalian bisa memeriksanya sungguh-sungguh dan melihatnya bahwa tidak begitu kondisinya, karena kami bisa membaca ini dan itu. But the basis is for ourselves to organize ourselves. What you are doing already quite good, but it's a challenge, and you have to go on, I think. Dan pada dasarnya yang saya lihat teman-teman ini sudah memiliki banyak sekali semangat yang kuat dan modal yang kuat dalam melakukan organizing. And about the question of the other colleagues, so what we want from you, I don't want anything from you. Apa yang dan pertanyaannya tadi, apa yang kami FNV inginkan dari kalian? FNV tidak menginginkan apa-apa dari teman-teman. It's really up to you. We really Ini believe benar-benar tergantung pada kalian sendiri. we really believe that you are the owners. You know best. And Kami sangat it doesn't meyakini make bahwa- sense that we say you have to do this or that because we don't. You live here. It's your work. It's Yeah. your country. Bahwa kalianlah memiliki ini. Apa yang sedang kalian lakukan adalah yang memang sungguh-sungguh kalian butuhkan, dan ini adalah
pekerjaan kalian, negara kalian, dan ya segala sesuatunya kembali kepada kalian, apa yang kalian butuhkan. What we can do, fortunately we get some government money which we can, with that money we can support trade unions in the world, and it comes with some rules about you have to be using the money in the correct way, etc. So there are sometimes we ask some questions about how are you going to do that. Ya, untungnya kami memiliki negara di mana pemerintahannya mengatakan, kami punya sedikit uang nih, gitu ya, dan uang ini bisa kami sumbangkan kepada umpamanya pada FNV, dan FNV bisa menggunakannya. Tentunya itu semua diimbangi dengan aturan main yang sangat khusus, diatur bagaimana cara penggunaan anggarannya dan apakah itu sungguh-sungguh bisa dipertanggungjawabkan. So we want the money well spent, but it's up to you. What's the best strategy? What's the best next step? So and what we can offer is linked to the market, for example. So that's what we also do in Peru. We link it to the supermarkets because they buy these fruits, blueberries and mangoes. So the supermarkets have a responsibility as well to improve the working conditions, and that's where we can link, the companies with you and with the international network, with the IOF. Maybe it's not really present here. Ya. So that can also be our role. Next to Jadi selain dengan dukungan keuangan yang bisa kami tawarkan, ada juga hal lain yang umpamanya FNV bisa tawarkan, yaitu menghubungkan teman-teman ini dengan satu rantai bisnis internasional. Umpamanya di Belanda kami sudah menghubungkan dengan toko-toko atau usaha-usaha yang menjual buah-buahan mango dan raspberry, di mana melalui produk-produk yang kemudian dimonitor secara lebih ketat ini dapat kita katakan bahwa usahanya adalah lebih ramah pada pekerja. But maybe I don't want to talk too much, but in Peru there is a culture of clashing with the government. Everybody is fighting. So, namun aku tidak ingin bicara terlalu banyak di sini, tapi hanya ingin menyampaikan bahwa umpamanya konteks di Peru adalah pekerja itu selalu berantem dengan pemerintah, selalu. And there have been a lot of strikes, but also Dan ada begitu banyak mogok. Strikes not organized. People just Tapi were mogoknya tuh getting nggak into the streets, and terorganisir dan there was secara spontan. even people killed by the police. Dan kemudian terjadi konfrontasi dengan aparat, dengan polisi, dan akhirnya mati, ya. But if you start like a strike or an action and you don't know Dan how maka you can end it, jika when memulai you sebuah are aksi, able to finish your action, tapi tidak then memikirkan you have to be mengenai well prepared. You have kapan to, kita menghentikan aksi itu akan but it is possible. In Peru we worked for a very long time, but now we have some companies who are really doing well with the unions, and together we established a dialogue also with the employers organization. Never wanted to talk with the unions together, now they will, and it's also because of the pressure of the market, of the pressure of the companies in UK, for example. maka situasinya akan sangat berbahaya jika kita tidak tahu kapan kita berhenti dalam melakukan mogok itu. Namun ada contoh lainnya yang terjadi di FNV, melalui engagement yang ada, berhasil menghadirkan perusahaan-perusahaan yang tadinya menolak untuk bicara dengan serikat pekerja, sekarang mau duduk bersama dalam satu forum untuk membahas tentang persoalan ini secara sukarela. And also some companies change their behavior also because of the pressure of, for example, the big supermarkets. Dan perusahaan-perusahaan itu berubah sikap kurang lebih juga karena ada tekanan dari pasar dan juga tekanan dari supermarket yang ada, dan tentunya mereka juga, and they are part of the because of there's pressure from consumers, right? Dan juga ada tekanan dari konsumen yang belanja di toko-toko itu.